Bienvenidos sean al programa Salid, pueblo mío. Disfruta de tu programa favorito. Con el auspicio de Levi Company Technology y la radio Tercer Éxodo, presentamos Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4, ukarjamasti akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti. Aski alwakïpan, munata jilanaka, kullakanaka, khitinakatixa aka alwatanx siempre suyapxta aka programa, Markaxa mistunxam. Jumanakaruwa arumt'anipxsma, kawkha chiqanakantix ist'apxta taqi aymar parlt'asiri jila, kullaka, jumanakatak wakichatawa aka programaxa. Siempre sapa sábado willjta qhantatinaka, alaxpach Dios Awkina arunakapa, jumanakaru siempre parlt'anipxsmaxa. Jumanakaxa almanakamanx manq't'atäpxañamataki. Porque Diosan arupaxa alman manq'apawa, alman t'ant'apa, alman umapa. Jisa. Kunapachatix Diosan arunakap ist'añänixa, almanakasax manq't'atakipuniskiw. Sitix almanakasax manq't'atächix, ch'amanikipuniskañäniwa, taqi jan walinakaru atipjañataki. Supayan qhamisiñanakaparu atipjañataki. Kunja kusiñas ukhamaxa, Diosan arunakapa ist'añaxa. Diosax ukhamax bendispanaya, taqpacha jilanaka, kullakanaka, aymara más que todo parlt'asiri jila kullaka, kawkha chiqanakanxay ist'apxchista. Jumanakaru arumt'anipxsmax mayampis mayampisa, jumanakan jilatama hermano Lino, Diosan arunakapa apayansina. Aka radio Tercer Éxodo jawksa tuqi. Ukhamarakiwa arumt'araktan Perú lugarana, más que todo Huancaní ciudad, ¿no? Marka Huancaní, Perú, uka lugaranwa ist'apxchistuxa, walja aymar parlt'asiri jilanak kullakanaka, jupanakarus arumt'awaraktanwa, Diosax bendispan sasina. Ukhamasta aka alwatanxa janira Diosan arunakapar purkasaxa, munaraktanwa arumt'añaraki. Kawkïr jilanakatix utji Diosar suyt'iri, Diosar iyawsiri, jaya maranaka. Ukasti khaya Perú, comunidad Yaputira. Bueno, parece que jichhaxa centro poblado Machaqa marka jay ukham satäxiwa. Uka lugaranwa utji mä jach'a Diosan utapa, mä tabernáculo. Diosaxa jaya maranaka ukawjanxa wawanakaparu arunakapampi manq'ayaski, diferente jilanak tuqi. Ukhamaxa arumt'añ muntanwa taqpach hermanos, hermanas, ¿no? Jila, kullaka, Yaputira lugaran khitinakatix jaya maranak arkapxta. Ukampis yaqhipanakax markanakarupï sarxapxarakixa, Lima jawksa tuqir sarxapxixa. Ukhamaraki Juliaca, ukawjarus purintxapxi jakiri. Ukapachparaki yaqhipanakax Puno uksarusa, juk'ampi lugaranakaru yasta sarantxapxixa. Ukampisa khitinakatix todavía Yaputira, jan ukaxa centro poblado Machaca marka, ukawjan jikxatasipxi, Jumanakaruwa aka alwatanx muntha arumt'aniña aka Radio Tercer Éxodo jawksa tuqi. Kunjamakisipktas jilanaka, kullakanaka? Diosax jumanakaruxa bendispanaya. Arumt'añ muntan especialmente pastor Orlando Mayta. Jupaxa yasta aka mä qawqha maranaka niya sarantayaskchixa uka lugaranxa. Jilata Alberto Rojas, jupanwa jaya maranaka awatirix ukawjanxa, Diosaw juparux apasxaraki, recojisxaraki. Ukhamipansti, bueno, janchinx mä juk'ax llakitakiw quedapxarakixa. Ukampis Diosax yasta jupanakarux ch'amanchaskiwa, sartayaskiwa, a través del pastor Orlando Mayta. Jilata Orlando, kunjamaki? Waliki, walikipuniskpachawa, ukhamax Diosax jumar bendispanaya. Arumt'aniwaysnawa aka alwatanx aka Chuquiago Altupata lugarata, Radio Tercer Éxodo uksa tuqi. Diosax jumar bendispan, ukhamaraki esposamaru, kullaka Aurora, tanto wawanakamaru. Jumanakaxa sarantasipkakim. Jisa, jilata Orlando, jumxankiw jach'a responsabilidad. Diosana markaparu irpañamataki. Janiw faciläkit uka trabajox. Cualquier trabajox faciläspaw, pero uka trabajosti janiw ancha faciläkit. Pero Diosaw jumar ch'amanchätam, nayraqataru sarantaskakim sasaw saniwaysma. Khitinakatix jumachika Diosar sirvipxarakix uka lugaranxa, jupanakarus munaraktanwa arumt'aña. Bueno, mayormente familia Quispe, familia Quispe, jach'a familiachixaya. A ver, jilata Pedro Quispe, ukhamaraki esposapa, jupanakaru arumt'araktanxa. Ukasti khaya Yaputira, jan ukaxa Centro Poblado Machaca marka, jay ukham satäxiw jichhaxa. Ukawjan jumanakax sirvipxtaxa, jilata Pedro, Dios bendispan jumaru, ukhamaraki familiamaru. Ukapachparak jilata Luis Quispe, jumarus ukhamaraki Diosax bendispan. Jilata Emilio, kamisak jilata, ch'amanchasim, ch'amanchasim. Jumas arumt'atarakïtawa aka Radio Tercer Éxodo uksatpacha, taqpacha familia. Ukapachparaki jilata Lucio Quispe. Jumax también arumt'atätawa, esposama, wawanakama, taqpach familia. Ukhamaraki jilata Eduardo Quispe. Kunjamakiskas jilata, Dios bendispan jumaruxa. Esposamarus ukhamaraki jilata, kullaka Roxana, perdón, kullaka Roxana, kunjamaki? Dios bendispan ukhamax jumanakaru, taqpach familia. Sarantasipkakim Diosar servisan qarjasisa. Ukapacharakiw arumt'araktanxa jilata Hermeregildo, mä juk'it ch'amawa sutip jaqukipañaxa. Ukhamax Gildo, jay ukhamakixaystanxa, ¿no? Jilata Gildo, jumas arumt'atätawa esposamampi, wawanakamampi. Jumax apoyaskakim la causa del evangelio uka lugarana. Ukapachparaki kullaka María Vibra de Rojas, kunjamak kullaka? Jumaxa sarantaskakim Diosar servicio uka lugarana. Diosaw jumampini siempre. Ukapachparaki kullaka Saturnina. Bueno, de repente mayninakan sutinakapxan amtaskstanti, de todas maneras, taqpach congregación, comunidad Yaputira, Machaca marka, jawkawjankir jilanak kullakanakaru arumt'anipxsmaxa. Jumanakan jilatam hermano Lino, Radio Tercer Éxodo uksa tuqi. Jumanakax wakichasipktaw jichhaxa julio tukuy phaxsitaki, mä jach'a convención, jisa. Uka lugaranx utjchixay mä jach'a Diosan utapa, mä tabernáculo. Jilata Orlando jupa tuqi p'iqist'ata. Ukhamax yasta jupanakax wakintayasipkiw jichhax mä jach'a fiesta espiritual, mä convención. Diosax todavía permitistanix, jupanakax tantacht'asipxaniwa casi phichqa suxta iglesianaka. Pomata lugarat sarantapxanixa, iglesia de Pomata. Ukapachparakiwa purt'awayapxanixa Jasana Grande. Jisa, jilata Román, jupaxay uka lugaranx sarantayaskarakchixa. Ukxaruxa Saltiani ukawjats purintapxaniwa qhichwa hermanonaka, qhichwa parlt'asiri. Q'umiruchi ukawjatx ukhamarakiw purintapxani. Panasqachi uka lugrat saraqtanipxarakini, José Rojas. Diosax jumanakar bendispan, ukhamaxa jilata Orlando, taqpach hermanos de Machaqa marka, Yaputira, ch'amañcht'asipxam, ch'amañcht'asipxam, yasta akax mä qawqha, qawqhakip faltawayxi, yasta akax ña mayo phaxsinqstanxaya, julio, mayo, junio, julio, yasta pä phaxskamakixaniwa. Ukhamax wakicht'asipxam katuqt'añataki. Jumanakaw wakicht'asipktaxa mä convención anual. Yasta, maymaraxa kawkhankansa, maymaraxa Pomata, comunidad Huapaca Santiago, sector Calacota ukawjankchinxaya. Jilata Félix Romero, jupaw ukawjanx sarantayaskarakix. Taqi jupanakarus arumt'awaraktan ukhamax wakicht'asipxam, wakicht'asipxam. Julio phaxsitaki, Diosax bendispanay ukhamaxa, jila kullakanaka, ukhamaw arumt'anipxsmaxa, taqpacha jilanak kullakanak khitinakatixa Perú lugaranxa Diosarux sirvipxta aka glorioso mensaje de Malaquías 4:5 ukana. Dios bendispan sistan ukhamaxa. Ukapasparaki, Cochabamba, Cochabamba. Jilata Joel Laura, jupax seguramente aka alwatan ist'askarakpachawa. Taqpacha jila kullaka, kawkhatixa Quillacollo. Ukaxa zona El Paso, El Paso, jay ukham satächixay uka lugaraxa. Yasta, Quillacollot uka alaya, alaya. El Paso, jay ukham sataw uka lugaraxa, ukawjanawa mä jach'a tabernáculo yasta jupanakax utachrantapxi. Uka lugaranaw jichhaxa jawsthapt'askaraki jilata Joel Laura jupaxa. Aka mayo phaxsitaki, 25 de mayo, ukuruwa yasta tantacht'asipxanixa. Taqi iglesia irpir jilanaka, pastores, ministros, jupanakaruwa invit'ixa diferente, diferente iglesianakata, La Paz, Oruro, ukhamaraki yasta Santa Cruz, Cochabamba, juk'amp lugaranakata. Jilata Joel, jupaw p'iqicht'askix uka lugaranxa, ukhamaxa jilata Joel, taqpacha jila kullaka ukawja lugarana, Cochabambana, khitinakatix yasta jumanakax katuqt'apxarakita walja Diosan sirvirinakaparu. Aka 25 de mayo uka uru. Diosax bendispan jumanakaru, ch'amañcht'asipxam. Ukhamasti arumt'araktanwa taqpacha jila kullaka Cochabamba lugarana. Ukhamaxa, Diosax bendispanay aka alwatana. Jichhasti Dios Awkiruwa yuspagart'arakiñäni, oración tuqi, mä juk'a momento, qullan arunakapa liyt'asiñataki. Sitix jumaxa nayachik munstax Diosar jak'acht'asiña, walikiw kawkhanktatix ukkhanpacha, amparam jumax luqtam alaxpach tuqiru, y nayawa Diosat mayt'askaxa aka radiotpacha. Señor Jesucristo, yuspagarsmawa aka sábado willjta qhantatina. Munasiñam tuqi, graciam tuqiraki, mä kutimpis permitista, jikxatasiñaxa aka Radio Tercer Éxodo uksa tuqina, qullan arunakama todavía arsuñataki, yatiyañataki, kunjamatix jumax jaytawayapxista mä jach'a kamachi. Khaya Evangelio de Marcos, capítulo 15, ukapachparaki verso 15, 16, 17, ukawjanakana, jumaxstawa sarapxam aka uraqpacharu. Jerusalenat qalltasa, hasta Judea, ukhamaraki Samaria, ukapachparaki hasta último thiya uraqkama. Yatiyanipxam aka evangelio, parlanipxam, predicanipxam. Jay ukham jumax mä kamachi jaytawayapxistaxa. Ukatwa Señor aka arunakamax yatiyataski. Taqi uraqpachan. Juman servirinakamax utjiw diferente markanakana. Juman servirinakamax ajllita desde antes de la fundación del mundo. Diferente markanakana, diferente laxranakat parlt'asiri. Uka sirvininakaman lakap'ustax, kayunakap'ustax. Uka tuqiw jumax qhanañchaskta aka uraqpachan aka suma machaq yatiyäwi, evangelio sañ munix mä machaq noticia, buenas nuevas. Jumax todavía permitista aka alwatansa aymar markaru parlt'añaxataki. Khitinakatix aymar laxra parlt'asipxi, utjarakiwa walja walja chiqanakana aymar laxrat parlt'asir wawanakamaxa. Más que todo aka Bolivia uraqina, departamentos, provincias, ukhamarakiw anqax markanakansa utjaraki residentes bolivianos, Perú uksa tuqina, Chile uksa tuqina, Argentina, Brasil, juk'ampi lugaranakana. Jupanakaw también ist'apxi aka programa radial. Señor Jesucristo bendist'am taqi uka wawanakamaru aka alwatanxa. Jumapachpa parlt'am, nayax solamente uskt'asiw como mä instrumento. Jumaw usät aka lakaxsa amuyuxsa taqikuna, jumarakiw qillqatanakamsa, Señor, aka alwatanxa uñist'ayarakitäta, uka suma qillqatanakama, wiñay jakañ arunakama liyt'añaxataki. Dios bendito, aka alwatan ukham sasaw mayt'asma, Jesucristo santo bendito sutimaru ukhamäpan, ukhamäpan. Bien, ukhamax Diosax bendispanaya. Jay ukhamaw aka alwatanxa Diosaru jak'acht'asiraktan, jichhasti mä q'uchumpiw munaraksna, alaxpach Dios Awkiruxa aka radiotpacha yupaycht'aña. Ukhamax jilata técnico, uskt'awayamay mä alabanza, mä yupaychäwi. Gloria al Señor. Agua de vida saludable para ti. Cristo es la peña de Horeb que está brotando. Agua de vida saludable para ti. Una vez más. Cristo es la peña de Horeb que está brotando. Agua de vida saludable para ti. Cristo es la peña. Agua de vida saludable para ti. Ven a tomarla, que es más dulce que la miel. Refresca el alma y sacia todo tu ser. Cristo es la peña de Horeb que está brotando. Agua de vida saludable para ti. Cristo es la peña de Horeb que está brotando. Agua de vida saludable para ti. Cristo es la peña de Horeb que está brotando. Agua de vida saludable para ti. Ven a tomarla, que es más dulce que la miel. Refresca el alma y sacia todo tu ser. Cristo es la peña de Horeb que está brotando. Agua de vida saludable para ti. Si no hubiera sido, si no hubiera sido por el Señor, si no hubiera sido por el Señor, mi alma se hubiera perdido si no hubiera sido por el Señor. Mi alma se hubiera perdido si no hubiera sido por el Señor. Una vez más. Si no hubiera sido por el Señor, si no hubiera sido por el Señor, mi alma se hubiera perdido si no hubiera sido por el Señor. Mi alma se hubiera perdido si no hubiera sido por el Señor. Sigue sonando la séptima trompeta, a prepararnos como un pueblo de Dios. Si tú rechazas lo que nos dice el ángel, te quedarás en la tribulación. sabes que la Biblia lo dice, el que es de Dios oye la voz de Dios. Tú bien lo sabes que la Biblia lo dice, el que es de Dios oye la voz de Dios. Gloria al Señor, amén, aleluya. Amén. Alábele, hermanos, amén, gloria a Dios. Aleluya, una alabanza al Señor, amén. Kunja kusisiñasa, alaxpacha Dios Awkiru, uka q'uchunakampi yupaychañaxa. Jay ukhamawa, taqpacha jilas kullakas khitinakatix Tabernáculo del Señor Jesucristo, aka zona Villa Huayna Potosí, Altupata lugarana, aka Bolivia uraqinxa, yupaychasktan uka q'uchunakampi. Sigue sonando la séptima trompeta. Jay ukham. Khitipachas uka paqallqu trompetat jama Diosan arup arsurixa. Jisa, Diosan arunakapan parlchistu Apocalipsis capítulos 10 ukana, versículo 7. Kunapachatix paqallqu ángelax trompetapa phust'añ qalltxanixa, ukapachawa taqi Diosan imantata, aka Santa Biblia taypin imantata arunakapaxa qhanañ chhutäxani siw qillqataxa. Ukapi, alaxpach Dios Awkin promesapaxa, y paqallqu angelasti aka uraqpachana k'uchut k'uchu qhanañchaski Diosan arunakapa, ukax uraqinkir angelawa, jisa. Bueno, akat qhipanakaru uka tuqitx parlasiñäni, jichhax parlt'asisktanwa Diosana angelanakapata, ukax alaxpach tuqit angelanak parlastanxa. Alaxpach tuqinkir angelanaka. Continuat'askakiñäniw aka alwatanx parlt'asiña Diosan angelanakapata. Mä qawqha programanakanwa parlt'antanxa, jumanakax yatipxañamataki, Diosax nayraqatx lurt'ataynawa angelanaka, angelanaka. Uka angelanakaw Diosarux yasta qallantapxanx yupaychaña, alaxpachanxa. Uka ángel taypitrakwa enemigox sartarakïn Diosatakx. Ukaw sataxa supaya, yaqha ujanxstanwa awqa, ¿no? Enemigo, jay ukham. Satanás, jay ukham saraktan, ¿no? Mayniri munata, Diosan angelap taypita. Lucero sutinïchinxay. Taqi ukanakatx pasirinakaw parlt'anipxsmaxa, jichhax continuat'askakiñäniwa, mä juk'it jichhax pasakiptañäni Machaq Testamentoru, porque Mirq'i Testamentonxa pasir programanakan parlt'anipxsmaxa, kunjamas Diosax siempre trabajiwa angelanakapampi. Angelanakapampiw Diosax trabaji. Porque uka angelanakaxa Diosana ministronakapa, Diosan servirinakapawa. Jisa, Santa Biblianxa sutin sutini uñst uka angelanakax mä qawqha, mä qawqha chiqanakana. Ángel Gabriel, ángel Miguel, ángeles serafines, ¿ve? Ángel ajenjo. Jay ukhamanakaw utjix Biblia taypinxa. Bueno, aka alwatanxa ángel Gabriel uka tuqit parlt'asiwayañänixa. Diosan angelapa. Ukhamaxa, ukatakix muntan liyt'asiña Evangelio de Lucas, capítulo 1. Ukaw jitat qallt'awayañäni, mä qawqha versículonak. A ver, San Lucas, capítulo 1, Machaq Testamentona, versículo 18. Ukaw jitanxa akham sasaw qillqt'ata Diosan arunakapax. Y dijo Zacarías al ángel: ¿En qué conoceré esto? Porque yo soy viejo y mi mujer avanzado en días. Verso 19. Y respondiendo el ángel le dijo: Yo soy Gabriel, que estoy delante de Dios, y soy enviado a hablarte y a darte estas buenas nuevas. Gloria a Dios. A ver, liyt'askakiñäni juk'ampi. Y aquí que estarás mudo y no podrás hablar hasta el día que esto sea hecho, por cuando no creíste a mis palabras, las cuales se cumplirán a su tiempo. Verso 21. Y el pueblo estaba esperando a Zacarías y se maravillaba de que él se detuviera en el templo. Y saliendo, no les podía hablar. Entendieron que había visto visión en el templo, y él les hablaba por señas, y quedó mudo. Dios bendispan arunakaparu. Kunja nusparkañas aka parte qillqatanakax. Munat jila, munata kullaka, kunapachatixa janira todavía Señor Jesucristox yuriwaykäna uraqxana, uka nayrjt'a Diosaxa mä familiaru, mä matrimonioru ajllitayna. Uka matrimoniosti esposox satänwa Zacarías. Warmisti esposapasti satarakïnwa Elisabet. Ukawa Diosan libropanx uñsti qillqt'ata, aka Evangelio de Lucas capítulo 1 ukana. Jumanakaw enteramente liyt'apxataxa, nayax solamente liyt'asinktwa parte importante. Aka matrimoniosti wali Diosar p'achitänwa. Zacarías jupax mä sacerdote, mä pastor, jay ukham sañäni. Bueno, aka machaq testamentonx pastor estanwa, pero mirq'i testamentonx satäpxänwa sacerdote. Khitinakatix Diosan templopan sirvipxäna, sacrificionak luqtapxän Diosaru. Zacarías jupasti ajllitänwa taqi sacerdotenak taypita, juparuw tukänxa Diosan temploparu mantañapataki, santísimo lugararu, ukana urqu ovejan wilap apt'ata, Diosaru arumtañapataki, Diosaru sacrificio uka lugaran luqtañapataki. Ukhamawa sacerdote Zacarías jupax uka tabernáculo manqhar mantänxa, ukanwa jichhaxa Diosan angelapax parlxayawayäna, uka santísimo lugaran parlxayänxa. Zacarías, oracionanakamax ist'atawa. Jumanakax anchitkamax janiw wawanïpktati, pero jichhaxa Elisabet esposamax wawachasiniw mä yuqall wawa. Uka yuqall wawarusti sutist'ataw Juan. Jupasti Dios nayraqatanx wali jach'apunïniwa. Jupax taykapan purakapatpachaw qullana jayun bautisata yuriwayxanixa. Yurxan ukkhasti wali jach'a kusisiñapunïniw, jumataki, esposamataki, ukhamarak taqpacha vecinomataki, waljaninakapuniw k'uchisipxani yuritapatxa. Además, Juan jupasti jach'axan ukkhaxa, Eliasan ajayupat ajayuniwa sarantxanixa, Diosan arunakapa qhanañchañataki, Diosana nayrïri jutawipa thaki wakicht'añapataki. Kunja, kunja ukax kusisiñas. Taqi ukanakwa angelax Zacariasarux tabernáculo manqhan parlxayänxa. Zacariasasti janiw ancha ancha iyawskänti, jupax pächasïnwa. Jichhürux ukhamaw Diosax parlaskistu. Wawanakan lakap tuqi, aka alwatans Diosax aka lakas usaski, ukat jumanakarux parlasinipktam Diosan arunakapa. Ukampins walja ninakaw pächasipxi. Walja ninakaw jan yäqapkiti como Zacarías sacerdotjama. Aka Zacarías sacerdotix janikiw ancha yäqkänti, janiw ancha creerjamäpkänti jupax. Kuntix angelax jupar skän uka. Porque jupanakax wali chuymanïxapxän, tal vez edadanïxapxän, tanto chachats warmits. Elisabet warmis ukhamarak Zacarías, aunque sacerdotëkchins jupax. Jupanakax janiw wawanïkänti, jaya maranaka, jaya maranaka casado. Wawaniñ tiempos yast pasatäxänwa. Pero de todas maneras Diosatakix taqikunapuniw posible. Ukat Diosax juparux parlxayi, esposamax wawachasiniw mä yuqall wawa. Janiw ukx creerjamäkänti Zacarías jupax. Nanakax chuymanïxapxstxay, kunjamas wawanïpxiriktxa. Taqi uka pensamientonakx Diosax, Diosan angelapax yatïnwa. Ukathawa jichhaxa versículos 19 liyt'antanxa, San Lucas 1 verso 19 ukanxa. Angelax akawjanx sutipawisi. Sasaw si castellano, respondiendo el ángel le dijo: "Yo soy Gabriel". O kunja kusisiñas. Ukawjanwa uñsti. Aka Diosana angelapax Dios tuqit khitanit Zacarías juparu aka suma noticia churañapataki. Aka angelan sutipasti satataynaw Gabriel. Ángel Gabriel, kunja kusisiñas. ¿Ve? Jupax siwa: "Yo soy Gabriel, que estoy delante de Dios, y soy enviado a hablarte y a darte estas buenas nuevas". Gloria al Señor. Angelax, Diosan angelapax, Zacarías sacerdoteru uñsti. ¿Ve? Kunjamäpachas uka angelax. Qawqha ch'atansäpachas. Kunjam uñtasirïpachas. Kunjam isthapichäpachas. A munat jila, munat kullaka. Jilata Villa Mario Mranjam jupaxa mä qawqha kutinakaw uñji Diosan angelaparux ministeriopan. O mä ocasionan jupax siwa, Diosan angelapax uñstituw, parlxaytuwa, ukasti mä cualquier chachjamakiw. Janiw zapatonïkis, descalzo. Jisa. Tansapatsti jach'apach tansa, quizás mä 1,70, 1,71 ukha centímetros largo. ¿Ve? Ukhamaraki janirakiw ancha janq'ukisa ni ancha ch'iyaräkarakisa. Jiwaskam janchini, ¿no? Jay ukham. Jupax awisistu, yatiyistu. Entonces jiwasax imaginastanwa, ukhamakirakïpachänwa aka ángel Gabriel, jupax siwa nayax Diosan angelapätu, sutixasti Gabriel satawa. Nayaxa Dios nayraqatankapuntu, Diosaw nayarux khithanitu, jumar yatiyañataki aka suma yatiyäwi, sasawa Zacarías juparux parlxayi. Kunja kusisiñas. Diosan angelapax aka uraq qhankiri sacerdoteru parlxayi, awisi, kunjamas esposapax wawachasini Zacariasani, kunjams suticht'añap taqi ukanak. Ukampis jichhax angelax siwa: Zacarías, jichhax jumaxa amutt'ayatätaw, amutt'ayatayätaw, amutu. Uksañ munix versículo 20. Y aquí estarás mudo, ¿ve? No podrás hablar hasta el día que esto sea hecho, por cuando no creíste a mis palabras, las cuales se cumplirán en su debido tiempo. Gloria a Dios. Mudo, ukax aymaran sistan, amutu. Ya, amutu. Ya, laxra ch'uqantata, amutu. Max amutu tukxata, jichhax aka lugarat mistasax. Janiw jumax parlañ puyrxatat, kunalaykutix jumax pächastaxay, janixay creekstatix. Arux arux. Kuntix isksmaxa uka phuqasiña, uka urkama jumax amutu, jan parlir tukuwayata. Ukchañkamasti anqäxanxa, tabernaculot anqäxanxa, quizás santo lugaran, atrio lugaran, walja Diosan wawanakapaw suyasipkänxa, Zacariasarux mistunxañapataki santísimo lugarat. Janiw jank'as mistunkänti, markax yast sustjat'än, kunach pasxpach, kawkïpachach. Kunats ukham jay ukanx, jaya uranak jikxatasxpach. Jupanakax wali preocupasipxäna. Jisa, kunas lurasiskän uka manqhanxa. Zacariasax tabernáculo santísimo lugaranx katuqaskän mä mensaje. Ángel Gabriel jupa tuqi. Ángel Gabriel ukasti Diosan angelapa. Diosan serviciopana. Diosan mensajeropa. Alaxpach tuqit khitanit. Yatiyañataki uka suma noticianaka. Gloria al Señor. ¿Ve? Ichax ukhampuniwa Zacariasax tukuwayxana, hasta Juanax yuriñapkam, jupax amutu, amutu, janiw arsqänti. O munat jila, munat kullaka, janiw jumax pächasiñamäkiti. Kuntix Diosax parlktam. Porque aka uraqin Diosan angelanakapax utjarakiwa. Diosan arunakap arsurinakax maysatxa angelam sasirakiwa. Mensajeros. ¿Ve? Claro, jupanakaxa kayuni amparani, como Zacarías. ¿Ve? Manq'iri, umiri, aka uraqxana. Jisa. Pero de todas maneras, jupanakax Dios tuqit ajllitawa. Jupanakax también uraqxankir angelanakawa. Diosan arunakap yatiyirinaka. Qalltatpacha, janir aka mundox qalltkan ukkhatpach ajllita. Uka tuqirakiw aka tiempon Diosax yatiyaski arunakapxa. Waljaninakaw jan ist'kiti, waljaninakawa pächasi, waljaninakawa larusipxi, isk'achapxi. Quizás Zacariasjama. Pero Zacariasarux jan iyawsatapatxa amutu tukuyänxa, ¿nicha? Ay, ukham kapasarakiw Diosax jumar tukuyriktam amutu. Tukuyriktam juykhu. Janiw walïkaspat ukaxa. Jumax respetañamawa Diosan arunakap arsurinakaru. Jupanakax también Diosan angelanakapäpxiw maysa tuqitxa. Uraqinkir angelanaka. Winichax palt'asinipksmawa alaxpach tuqit angelanak, Diosan angelapa. Gabriel. Uk uñjtanxa aka alwatanxa. A ver, ichax juk'amp manqhäxaru saraqañäni. Aka pachpa angelarakiwa mä urux mä warmiru visitt'arakïna. A ver, liyt'awañäniwa, akham sasaw si, San Lucas capítulo 1, versículo 26. Ukawjanxa siwa: Y al sexto mes, el ángel Gabriel fue enviado de Dios a una ciudad de Galilea llamado Nazaret, a una virgen desposada con un varón que se llamaba José, de la casa de David. El nombre de la virgen era María. Y entrando el ángel donde estaba, dijo: "Salve, muy favorecida, el Señor es contigo, bendita tú entre las mujeres". Mas ella, cuando lo vio, se turbó de sus palabras y pensaba qué salutación fuera esta. Entonces el ángel le dijo: "María, no temas, porque has hallado gracia cerca de Dios. Y aquí concebirás en tu seno y parirás un hijo y llamarás su nombre Jesús. Este será grande y será llamado Hijo del Altísimo. Y le dará el Señor Dios el trono de David su padre, y reinará en la casa de Jacob por siempre, y de su reino no habrá fin". Entonces María dijo al ángel: "¿Cómo será esto? Porque no conozco varón". Respondiendo el ángel le dijo: "El Espíritu Santo vendrá sobre ti, y la virtud del Altísimo te hará sombra, por lo cual también lo santo que nacerá será llamado Hijo de Dios". Gloria, gloria al Señor. Kunja musq'as uka arunakax. Kunja jakkiris. Kunja qullanas. Munata jila, munata kullaka. Khitinakatix aka alwatanxa aka Radio Tercer Éxodo ist'apxta. Jumanakatakiw también aka qullan arunakax. Aka arunakax jakkiripiniwa. Sapa horas liyt'anxa ukapachawa mä suma jakkir t'ant'ar uñtat manq't'astanxa. Mä suma chhuyu umäkaspas ukham umt'asiwaytanxa. Jisa. Diosan arunakapax jach'a bendicionapuniw yusan wawanakapataki. Aka chiqanxa uñjasktan wastatampi. Ángel Gabriel, alaxpach Dios awkix jupar khithawayi. Ukasti kawkhankatix jakasina mä warmi, mä tawaqita sañani, virgen, inas 19, tal vez 20, ukha maranïchïna, sutipax satanwa María. Galilea, Nazaret uka lugarankan jupax. Jupasti también casarasiñataki comprometitätaynawa José sat chachampi. Jisa, José jupax mä viudo chachanwa. Ukampis aka María jupax comprometitanwa. Bibliax siwa desposada, ukax sañ munixa comprometita. Casarasiñataki, pero janiw juntüpkänti. Jisa, janiw ancha juntasiñax utjkiti Diosan arunakap taypinxa. Siemprepiniw casarasiña, casarasiña. Kunjamatix akan José, María jupanakaxa, janiw todavía juntüpkänti. De todas maneras comprometitanwa casarasxañataki. Maynis, maynis jupanakax respetasipxänwa. Entonces, aka virgen tawaqitasti ajllitanwa, janiras aka mundox qalltkan ukkhatpacha, taqi warminak taypita. Ukatwa kunapachatix ángel Gabriel jupax visite. Kawkhantix María jakaskan ukawjaru. Ukat arumt'awayi. Aka ángel Gabriel ukax Mariaru: María, o Diosan samarañapax jumampiphan. Jumaxa ajllitätawa taqi warminak taypit. Walja tawaqitanaka utji jumjama. Walja warminaka utjaraki jumjama. Pero uka warminak taypit, uka tawaqitanak taypit jumax ajllitätawa. O, bendicitämay María. Y bendicitarakïphan purakaman achupas. Gloria, gloria a Dios. Kunja ukax nusparkañas uka arunakax. Ukhamaw ángel Gabriel ukax Dios tuqit khitanita, aka María tawaqitarux awisi, arumti, yatiyi, kunatix jupampix paskani taqi ukanaka. Y María jupasti walwa sustjasi. Kunakast arumtäwipachas akax, khitïpachas. Mä chachjamaw presentasi. Mä cualquier jaqjamaw presentasi angelax. Jupasti mä juk'a mayjt'asiw chuymapanxa, sustjasirakiwa. Angelasti siwa: Jan asxaramti. Jan asxaramti. Jumax jikxattaw Diosan khuyapaysiñapa, graciapa. Jumax ajllitätaw desde antes de la fundación del mundo. Jumax jichhax usur jaqiptätawa. Ukatsti wawachasitaw mä yuqall wawa, suticht'arakitaw sutipax Jesús. Jisa. Uka Jesús ukasti wali jach'apininiw. Diosan wawapa satarakiniwa, Diosan wawapaniw jupax. Ukatsti Diosaw churarakini Davidana qunuñapa, tronopa, qhapaq kankañapa. Wiñayatakipuniw jupax reinani, janipuniw jupan reinopax tukuskaniti. Y Mariasti taqi ukanak ist'asax siwa: Kunjamanis akax. Porque nayax janiw uñt'kti chachxa. Kunjamats nayax wawanïrikta. Angelasti siwa: Janiw ukax necesariokiti, qullan jayu jumxankani. Diosan ch'amapaw jumarux usur jaqiptayäta. Ukatwa uka wawax qullana santo wawani. Diosan wawapa. Jisa. Gloria al Señor. Jay ukhamaw Diosan angelanakapax trabaji, Diosan serviciopana. Noticianak apasa, alaxpach tuqit aka uraqiru. Kunjamas Zacarías juparus parlxayäna. Kunjamatixa María juparus parlxayaraki. Khitis kansa? Ángel Gabriel, ángel Gabriel. Jisa. Munata jila, munata kullaka, Diosan arunakapax jischistuwa. Sapa mayniw jiwasanakax Diosan munañap tuqix, Diosan wawanakapax mä angelampi yurtanxa. Mä ángel. Uka angelarakiw jiwasarux imaskistu uruy aruma. Uka angelanakawa jumarus imaskta, Diosan angelapa. Ukax kunjamas jach'a qamiri, aka uraqin reinaka, presidentenaka, jupan wawanakapas wali cuidatarakisa. Jisa. Guardia sistanchi. Vigilante, ¿no? Presidentes vigilata, walja policianakampi. Ve, ministronakas ukhamaraki. Presidentin wawanakapas, reyinakan wawanakapas ukhamaraki, wali suma vigilat, cuidat. Janchinächixay, cuando más alaxpach reyin wawanakapaxa, juk'amp cuidatätanwa. Janiw policianakax kunäkis. Policianakat juk'amp sumawa, Diosax angelanakapa sapa mayni wawanakaparux apayani, cuidañapataki uruy aruma. Ukax ángel de la guarda sistanchi. Oh, gloria a Dios. Janipï uñjktantix, janipï jumax uñjktatix. Ukampis uka angelanakax yasta. Qhipäxama, nayräxama, ch'iqäxa, kupïxa, yasta jupax muyuntaskta. Diosaw ukham muni. Además, jumatix asxarirïstax Diosaru p'achit jakawaystax, uka angelanakax janiw dijktamti. Uruy arumaw jumampïski. Jisa, jani jumax uñjktati, pero Diosax jumar cuidasktam. Kunja kusiskayas. Así que jila kullaka, jani jumax sapakïktati. Jumax Diosampïsktawa, y Diosaxa angelanakap tuqiw jumarux imaskaraktamxa. Kunapachatix Señor Jesucristox yuriway aka uraqinxa, o juparux angelanakaw uksat aksat muyuntänxa. Kunapachatix Señor Jesucristox yuriwayxi, ukat jupax jilsuwayxi, yasta jupax niya 30 maranïxänwa. Ukapachaw jupax bautisasxi. Ukasti khaya Jordán jawirana, Jordán jawirana. Y kunapachatix jupax bautisasxixa, ukatxa jupaxa basararuw qullan jay tuqix apatäxi, ukawjan jupax mä jach'a nuwasiwi ukar puriñapataki, mantañapataki, ministerio aka uraqxana qalltañapataki. Jupaxa Diosaruw jak'achasi, 40 urumpi, 40 arumampi. Ve, jan manq'asa, ayuno lurasa, Diosat wali mayt'asisa. Ve, jupax janchir tukt'atäskän Jesús, pero sin embargo, jupax mä jach'a ejemplo uskuskänxa taqi Diosan sirvirinakapataki. Jupax Diosaruw nayraqat jak'acht'asïna. Ukatxa wakisipuniw Diosar jak'acht'asïna nayraqat. Jupax ukawjan uräna. Ukaruw supayax jikxatäna. Yasta, supayax Jesucristompi nuwt'asi. Arut aruru. Ve, supayax yatirakchixay Diosan arunakapxa. Supayax jumat juk'amp todavía yati Santa Bibliaxa. Yasta Génesis tukuykama yatixa. Qillqatanakxa jupax mä teólogow supayaxa. Janiw supayax cualquieräkiti. Supayax mä teólogorakiwa. Totalmente yasta yatichhuta jupax wali sum yatixa. Taqpacha Génesis, Éxodo, Levítico, Números, Deuteronomios, taqpacha uka Antiguo Testamento, ukhamaraki Machaq Testamentos, Mateo, Marcos, Lucas, Juan, yasta, Corintios, Hechos, Romanos, taqi uka qillqatanak yatixa. Wali jach'a maestro, wali jach'a teólogow supayaxa. Jay ukhamawa Jesucristox uraqxankan ukhax, yasta, Diosaxa 40 urump, 40 arumamp ayunaskäna, jupax manq'ata utjatäxänwa. Ukapachaw supayax jikxati ukat si, sitix Diosan yuqapästax, Diosan wawapästax, jumax Diosästax janchir tukt'ata, ch'amanïstaxay, poderosöstaxay, aka qalanakat t'antar tukuyam ukat manq't'asim. A ver, liyt'awayañäni. Evangelio de Mateo, capítulo 4, Ukawjan qillqt'ataw jikxatasi uka arunakax. Lït'am lït'am jumax qillqaqt'asimsa, munat jila, munat kullaka, parlt'asisktan Diosan angelanakapata. Entonces Jesucristoxa jumaw lït'ata aka capítulo 4, versículos 1, q'alpach versículonaka, versículos 2, 3, 4, 5 lït'awayäta. A ver, última partir puriñani. Jichhax kamsansa kimsa jach'a yant'anakaruw puriyänxa. Ve, pero jichha qhip qhipa ukasti kamsan supayax. Ve, supayax siwa, versículo 6, Mateos 4, verso 6. Él le dice: "Si eres hijo de Dios, échate abajo, que escrito está: A sus ángeles mandará por ti, y te alzarán en las manos, para que nunca tropieces tu pie en piedra". Ist'am, ist'am, lït'am may kutimp jila aka qillqatanaka. Miri, kunjam supayax yati. Akan supayax citaskiw texto, qillqata citaskix Diosarux. Diosarux siw, sitix Diosan yuqapästax jumax aka torre patat jalaqtam aynacharu, liwiqtam. Ukat janiw usuchjaskätati, porque qillqataw siw, ¿no? Qillqatawa. Diosax angelanakaparuw khitanïtam. Angelanakapaw qhumantätam, katthapïtam, jan kayumas usuchjasiñamataki, cuerpomas usuchjasiñamataki. Pero liwiqtam, aka patat liwiqtam. Mire, kunja teólogos, kunja Diosan arup yatiris supayax. Porque supayax siw, escrito está. ¿Ve? Citaskänwa qillqatanaka. Mirq'i Testamento. Kawkhantix qillqt'atäskan. Uk uñt'än supayax. Supayax yatirakiwa. Y Diosanx utjiw angelanakapa. Uka angelanakapaw Diosan imiripax, guardiapax. Ukhamaraki Diosan wawanakapansa. Gloria a Dios. ¿Ve? Y kamsis Jesucristo ukxarux. Jesucristox siwa: Escrito está: "No tentarás al Señor tu Dios". Yast qillqatampi kutt'ayarakix janicha. Qillqataw supay, janiw jumaxa Diosamarux tentacionar purïkasmati. Y wasitatwa jichhax supayax. Wasitatampiw yasta, mä ch'a ch'aman amparampis nuwatatkaspa ukham Diosarux makhatkati, versículos 8 ukanx siwa. Otra vez le pasa el diablo, ve, a un monte muy alto, y le muestra todos los reinos del mundo y su gloria. Y dice: "Todo esto te daré, si postrado me adoraréis". Kunja, kunja sallqas supayax. Jichhax Señor Jesucristoru irpkati mä ch'a qullu pataru. Ukawjatwa uñast'ayi supayax taqi aka uraqpach markanaka. ¿No? Taqpach aka uraq markanak jich'a. Jach'a markapas, jisk'a markapas. Supayax Diosarux siw: taqi aka markanak, aka reinonak jumaruw katuyxama. Porque nayaw apnaqtx aka markanakarux, nayankiwa. Pero jichhax nayax jumar churxamaw, sitix jumax killt'at yupaychität ukkhax. Munat jila, munat kullaka. Ukatpï bíblicamente qillqt'ata, aka qillqatarjam jiwasax sistanx, aka uraqpachax jach'äpas markax, jisk'äpas, kunakas sutin markäpas, Boliviapas, Chilepas, khitipas, Brasilapas, Estados Unidospas, kuna sutin markäpasay. Apnaqatawa supay tuqi. Ukatwa aka uraqinx utji nuwasiñ, jiwayasiñ, ch'axwañanak. Ve, janiw kawki markas sumäkiti. Taqi markawa ch'axwanki, jachañanki, jiwayasiñanakanki. Kunalaykutix supayan apnaqataw, porque supayax Diosarux siw akawjanx taqi markanakaw nayanki. Jichhax nayax jumar churxamaw, sitix Jumax munstax, pero jumax killt'at yupaychit, ukat nayax jumar churxäma. Kunja atrevidos supayax. Pero Diosax yatiwa ki mä uruwa uka markanakax tukusini, pero jupaniw mä urux rey, mileniona. Diosax apnaqani. Aka uraqpach jupankaniw, jupankiwa alaxpachas aka uraqis. Supayax inamayakiw k'arisi. Mientras tanto, sí, supayan amparapankiwa, pero mä uru Diosax q'al apsun taqi ukanakxa. Kutsuyani. Jisa. Entonces Diosax siwa, jichhax kamsis, kuntix supayax jiski Diosar ukatxa. A ver, uka part liyt'awayañäni. Sasaw si akhama. Entonces Jesús, liyt'askpa versículos 10. Mateo 4, verso 10. Entonces Jesús le dice: "Vete, Satanás, que escrito está: Al Señor tu Dios adorarás, a él solo servirás". El diablo entonces le dejó. Y aquí los ángeles llegaron y le servían. Gloria a Dios. Kunja kusisiñasa. Ukhamaw Señor Jesucristox supayaruxa atipji. Supayax pachpa qillqatampiw nuwasiraki. Pachpa qillqatanakampiw Diosarux makhatkatti. Supayax siw qillqatächixay. Aka qalanakat t'ant'ar tukuyam, ukat manq't'asim. Qillqatächixaya. Leviqtam aka patat ukat angelanakaruw khitanïtam, Diosax janiw jumax usuchjaskätati. ¿Ve? Janiw cambiykit aka tiemponxa. Aka tiemponx supayax también ukhamarakiwa. Janiw supayaxa wich'inkhani, waxrani, jach'a trinchas apt'ata. Janiw ukhamäkiti, jaqix ukham dibuji. ¿Ve? Waxrani, yasta jach'a sunkhani, q'alaluki, wich'inkhani, ukham, ukaw supayax sasa. Janiw supayax ukhamäkiti. Uka jaqin imaginacionapaw. Supayaxa wali Diosan arupat yatsutawa. Teólogo. Wali teólogo. Yasta jupax yatiwa, supayax taqikuna. Jupax mä jach'a wali yatxatata personawa. Khä tiemponsa ukhamakïskänwa. Aka tiemponsa ukhamakïskiw. Supayax q'al uñt'i qillqatanakxa. Tapa a tapa. ¿Ve? Ukat uka qillqatampirakiwa Dios contrax nuwasi. Diosan wawanakap contras aka tiempona. Nusparkañaxaya. Jisa, pero atipt'irixa Diosapuniwa, Diosapuniwa atipt'irixa. Ukat q'ust'astanxa, ¿no? Con mi Jesucristo soy más que vencedor. Jisa. Diosan wawanakapax atipt'iripuniñäniw Cristompix, Cristompi. Jan Cristompix janiw kunas utjiti. Jumax liyt'am Evangelio de Juan, capítulo 15. Ukan Diosax sarakisa, sin mí nada podéis hacer. Jan nayampisti janiw kuns lurañ puedipkasmat jumanakax. Inamayaniw teologiam, inamayaniw titulum, inamayaniw yatitam, janitix Cristox ukankanix janiw kun sumax puedkätat lurañ. Diosampiw taqikunas posible. Jichhax ukhamaw Señor Jesucristox atipjaway supayaru. Supayamp jupax nuwt'asiwayix. Espada a espada. ¿Janicha? Diosan arupax maysatx espadächixay, jumax liyt'am. Efesios capítulos 6 ukankarakisa. Jisa. Diosax siw katuntapxam la espada del Espíritu Santo, sixaya, que es la palabra de Dios. Diosan arupax espadarakïchixay. Entonces supayax yasta espadanirakiya, pachpa aruy katurakixa, ukampiw yasta jupanakaxa nuwt'asipkaspax kunjamas uka gladiadores, ¿no? Espadampi yasta, chh, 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 yas nuwt'asipxi, ukhamaw yasta Cristomp supayampix katt'asipxixa. Espada, espada, palabra por palabra, ¿ve? Escritura con escritura. Pero jichhax khitis atipxix, Señor Jesucristo atipxi. Señor Jesucristo yast mult'i mult'i sarayix supayaruxa. Jay ukhamakipuniwa, Diosan wawanakapax supayarux atipjaskañäni Cristompi, Diosan inspirat arunakapampi. aka revelación arunakampi. Jisa, supayax qawqha teologian phuqhantataskpasa, niw ukax importkiti. Supayaw atipji, o perdón, Diosaw atipji supayarux, supayax atipjat supayaxiwa. Atipjat supayaxchixa, atipjatakipuniniw jupax. Munat jila, jumax isthapt'asim, katuntam aka espada, aka palabra, aka aru. Diosax sapa tiemponu apayasinki mä machaq aru, mä machaq espada. Gloria a Dios. Jichhax kunapachatix Señor Jesucristox atipjawayxi supayaruxa, yast supayax iskapawayxiwa, iskapawayxiwa. Santiago libronx kamsisa: "Resistid al diablo, y el diablo huirá de vosotros". Jisa. Saykatam jumax supayarux. Ch'urkatam supayarux. Jan jumax atipjayasinti. Diosaw jumampini. Diosan angelapaw jumampini. Diosaxa también angelanakapamp escoltata, supayampix nuwt'asi y atipji, y finalmente supayax iskapawayxiwa, ukatsti kamsis qillqataxa. Akham sasaw si, a ver, mayamp liyt'aw uka parte. Versículos 11, Mateo 4:11. Y el diablo entonces le dejó. Ya está, supayax atipjatäxixa. Taqi ch'aman Diosax atipjawayxixa. Ya está, supayax iskapawayxiwa. Janiw puydxit juk'ampi. O ukapachawa, akanxsixa, y aquí los ángeles llegaron y le servían. ¿A quién? A Jesucristo. Ya está. Angelanakax yast purintani, ukatsti Señor Jesucristorux ya está. Sirvipxi, atiendipxi, ch'amanchapxi, ya está. Wali, Diosax nuwt'asisin qarjatäpachänwa, pero akaxay angelanakaw purintani, ukat Diosarux yast angelanakax sirvipxi, yanapt'apxi, uksat aksat escoltapxi. Gloria a Dios, parlt'asisktan Diosan angelanakapat. Munat jila, munat kullaka. Sitix jumax kawkhans Diosampïyät, Diosan arups arsut, kawkha chiqans. Supayas tal vez utjchin, jan jumax khatatimta, jan asxaramta, nuwt'asma. Diosax angelanakap khithanin, ukat jumarux yanapt'arakïtam, ch'amancharakïtam. Aka alwatans Diosax aka arunakapampiw jumarux sasktam. Wawa, sayt'asim. Diosax aka alwatan sasktam, wawa, janiw jumax sapakïktati. Nayaw jumampïskta. Nayaw angelanakaxampix muyuntaskam uruy aruma. Salmos libron qillqt'atawa. Diosan arupax siwa. Diosax muyuntapuniw wawanakaparux angelanakapampi. Khitinakatix Diosar asxart'ki. Khitinakatix Diosar p'achit jakaski. Jupanakarux Diosax angelanakapampi muyunti, uruy aruma. Kun jakusisiñas. Ukhamax Diosax bendispan, jilanak kullakanaka, aka ukhamaw parlt'anipxsmaxa, janiw tukuyktan, todavía utjaski bastante, bastante material. Jutirinakan todavía parlt'asiskañäni Diosan angelanakapat. Ukhamaxa, Diosan angelanakapaxa, Diosan serviciopankiw, ángel Gabriel, uñjawaytan kunjam Zacariasarus uka suma noticianak churaway. Ángel Gabriel, uñjawaytan kunjamas Mariarus uka suma noticianak churaway. O kunjamas aka lugaranxa, jichhax Diosan angelapax, después que Señor Jesucristox batallaway, nuwt'asiway supay contra, ukat atipji. Angelanakaw juti ukat Diosarux yasta ch'amanchi. Diosarux sirvi, Diosarux atiende. O kun jakusiskañas, ukapa ispakïskaniw jumampix, jila kullaka. Diosay bendispan ukhamaxa, aka ukhamawa yasta tukt'ayastan, uranak mantawaytanxa, uranaka yasta wat'antawaytanxa, kamachañänisa. Bueno, ukhamaxa entiendespanaya Radio Tercer Éxodo uksa tuqinxa. Diosampiki ukhamax munat jilatanak kullakanaka, jutiri programanakanwa parlt'asiskañäni juk'ampi, Diosan angelanakap tuqita. Diosampiki sasaw saniwayapxsma, mä q'uchumpi tukt'ayxañäni aka programa. Jutiri programkamaya, Dios mediante, jumanakan jilatama, hermano Lino, sasaw saniwayapxsma, Diosampiki. Cuando la final trompeta llame a todos por igual, ya su son el mundo entero tendrá. Cuando el ángel llame lista en la patria celestial, A mi nombre llame, yo estaré allá. Cuando allá se pase lista, cuando allá se pase lista, cuando allá se pase lista, a mi nombre yo feliz responderé. Cuando allá se pase lista, cuando allá se pase lista, cuando allá se pase lista, a mi nombre yo feliz responderé. Cuando Cristo el Rey del mundo en las nubes se verá, y a su voz su santo templo gozará. Cuando nuestras almas vuelen a la patria celestial, nuestra dicha para siempre allí será. Cuando allá se pase lista, cuando allá se pase lista, cuando allá se pase lista, a mi nombre yo feliz responderé. Trabajemos para el Maestro en su viña terrenal. Oh, aleluya. Cuando nuestros nombres llamen, un día nos llamarán. Oh, gloria a Dios. Cuando allá, cuando allá se pase lista, cuando allá se pase lista, cuando allá se pase lista, a mi nombre yo feliz responderé. Cuando allá se pase lista, cuando allá se pase lista, cuando allá se pase lista, a mi nombre yo feliz responderé. A mi nombre yo feliz responderé. A mi nombre yo Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juchlurapxamti.